В эфире «Радио России. Дагестан». Еще на мячала. И хайден хайрхурматкан радио скрыгяхамбо. Дагестани радио нче цахли мизельди мели шелхаги вигал. Микрофон за назы Юсуп Бабаев орна. Ахреден хабар. Республика Дагестани хайрхурматка Сергей Мелико. Айни узани хайрхурматчил инсаналшкат боду суалбши чавабы келес. Маухан суалбы инсаналшы вопрос Мелико вру порталынче. Телеграм бот сайфа бишенче. Контакте. Келлестин имкамбу отым бу. Маше гайре журайда суалбы молиле, мольцеле егиле, хайрхурхат, ючеле молиле, ючел, мольцеле санумрайха зенгау асрас аха. Республика Дагестан и правительство сады Абдумусим Абдумусимов хронисен сабра черен инсанашил годка дарма малишесиме хорды игрле миллиард манат пулын хазденча кайкасва уво. Мәрмна хабарма ой мәрчкалайны шаре тезе аляни поликлиника көбешка вукекани ишика телес валенче танышы кенга журналистар ағмыша уво. Мачлес авайда джурайда тезе кодлы ушағашын поликлиника алясым мағой уво. Манчинса красар мескин қасабе кода синет қасайыр нышаре алеви назаре аққы отон. Гөпкүнем үшін кума келені марказы еді ремонтын үш бекесі ба Абдумыслим Абдумыслимы Ағмышау. Россия Федерациясының президент правительствыға алғайны көріші қиына газ вохені инсанасырасы қабимет нағамы бар бішкі қафа бо. Мағой қиына мамышыз кума келес ұққамы Ағмышау. Мачығы көрі мағой гуманитар кума өтірасы теклиф кекі. Мағуны ұғойқа қиына мағап геп дағамына вазият ярамышу қоғымна. Әл-Азри жүтлівәшілі ағалан Россиян инсанар мағап кепчес қайшау. МЧС хана Александр Куренкове Ринин Елхаси Россия Маха Озбяши Йоктали Холли Тон Куманитар Кумаган Кахова Агмшау. Республика Дагестан правительство сады Абдумусим Абдумусимов Гинин Игл Дагестан хокуматы кумака Алианы тикинти ишпишка балда иждас алгаву. Мачыны арал даг агни шаре тезе цаних илоганы хинени хаттым оманы жига ауку. Правительство сады гыне маат икиген ишпишка балда жуна нарази валла билдирау. Мауни ойка гыне игл маат плани хагун ишпишин суранчин сурахау дешот. Ишике гане ташкилаты хадын саймази валла кайыкка. Манчуары мауи ишуке гане ООО Пробстрой Юг ташкилаты гибылна иш яваша аз теклифау. Мәчғалайны шәрі кептілі егдесті гимназия Россияны қайрыман Мәхәмәд Нұр Мәхәмәд Нұр Дұғуы. Мачыз қасыры еғін жағы правительсі қарын құна күмәкші мүслім телекауы. Қайрыманна дек Россия Федерация Хокуматы Думайны депутат Нұрбаған Нұрбаған дөй. Мәчғалайны шәріні қарына Юсуп Умавы іштіракауы. Еғін жақ ағаңы мүслім телекауы өвін. Хар инсаны жүна өмір әзіз болмына. Амма Мәхәмәд Дұсмажлы ғырғына өмір ватановқа. Мағой хакедат офицерін бож бұқырауы. Еғін жағыны ахире гимназияны шығырташы жағаран дұрнамышты мәні бішкі мұқар хауы. Дагыстанын Досвалаанын Запорожье вилайаты Михайловны Райныз Алава Кума Гелес әзірді оду. Маны сайырды Ихтле Республикан правительство Садри Абдумуслимови Михайл Районы Харымка Вячеслав Бедняка алғайны видео көріші хау. Мачты сауэді бамышы қиле Дагыстанын чапкыны дестепші маату кекарин ішпішке ішінепка. Көрішіне ахри правительство Харымка гидылын ішпім қалбі геласта амасыкан ва ағмышау. Мачты қайры Республикан тикентіні жекеханы министерство Кронисен вачилек Кронисен біше маат икес ішпішіт хазірі бұл кеспа тапшыры бұғы. Кыйны Дагыстан инсанашы Алиатаны мәшпішкі балды Россиян регионбішті әрәл Мозелі кептесті жиге омна. Кыйны ғыл Дагыстаны ішімші ойкен инсанашы әрәл вәш азыр манат мәш қони фазы инсанашы Алиата. Мани сайығын югын мәшпі сияқ Алиатамышті әрәл Магаданын Чукот қазыва Сабара Медин регион болдым мұ. Сияйыны әкірен Калмыкен, Ингушетен, Кабардинен, Балкарин, Чечнен, Абхаха омна. Руту районы Цахини Дирал тезе ишиган дирак бұқады. Мамы исеқкан дирак бұ бадалас ишлемеші аз. Мөлцәлі ағала осан дирак бұ хиварши ишимеші кен инсанашы көзіте ахаппы вақты. Гына сабара хиварши мачка бағылды ишки бұлымна. Химни жәмі әтмішті кумаққа мамы тезелімші аводым бұ. Дагыстаны чапкын дзюдон жаванар идманчеши Тулайны шаары ноябрны кайхибанчы кайганчы лыгыжысы Россиянын эпивале иштирака. Маан Дагыстаны чапкыны ичимоли идманчы жон таккати хунар хагас. Турнин кадемишка сажге ичерип жок арасынбы.
Декабрь Нисанчил Каспийский шары Анжи Арене Хадым футболын егінжак илге жума Россиян Дойуканы футболистарши Маданиятли ищерши блогер Аш Савалес Мамши жөні әрәл Корыш алғаз Мәмлі хабар Республикан Туризмайны Министерствен Эмир Мерденови Қидмисі Туризмайка Балдахан Ишпішкі үкеканы Корышы ағымшау Ойын Маш ТВ каналы Чет Хагасы Дагыстанча Дойуканы боксерчи Альберт Батыргарзиев декабрь 3-чи Дубайны шаары ылгычесы корушу хазиреки борна мани ринге кубенчене идманчы Ласар Алварасқа кызахас маулы гайре мани ыл дагыстанча имерне идманчы Мүслим Хажы Мухаммедов германиячене боксерчи Артур Маныкар кызахаста Şu ахрин хабар бушка Юсуп Бабаевэ танышабы саламат баахаммы